baksa hani mano ta mung khaba puni do phabai ka jakhe tam chaya tong chaya krui जों कायसा educated borok ngui tabo okok saimaya buni do phabai ka jakhe intercaste marriage no जों hamya ni saimaya blina angkai hai phano nini do phani bagai khalai thai tong mani nin do pha komori tong nini hukumu komori tong nini kok komori tong oro nini khalai thai tongo nung khoroksa kokborok sanai kok sai tongma bai nin kok thangi tongo ning khoroksa rigne kan tongma bagai nin rigne kathang tongi tongo nung khoroksa kokborok rechap mung khanai tongma bagai nin rechap mung thangi tongo angkha kok se sanai जों जे ताबु बुरि रक उनको abuse खाइजागो बुरि रक गोबां मांको रक खाइजागो तांगै जों चिनि चला बसारक न सय फोरोंमुंग्रि माया बुरि बसानो रेसपेक्ट खालायनानि अबनो जों फोरोङि माया ओंखाय अबनो जों आं अबनो मा सानाय जिराय रक सिक्ला रक देराव ओंखाय जों बुमा रक जों शिकार खायनो नांनाय जों बुफा रक जों शिकार खायनो नांनाय जे चिनि फोरोंमा हामिया जों बरक बाय गोरोंलाय मानि वो गैप दङ बुमा बुफा टाइम रैया बसारक बुमा बुफा बाय दङ नमुचुं बुमा बुफानि हामजाक मुंमा नमुचुंगो मानिया दाइते कसे हंखाय ताबु बुमा बुफा कागलाय थांलायो single mother by single father by बुमा बुफा चराय रक मातरो बरंनि कायसा बुखाओ खातां मानि कायसा कां मानि दङ दिबा बुमानि हामजाक मानो कां मानि बुफानि हामजाक मानो कां मानि o kaisa ge bungni bkhao omorok no borok no deraro khulumbai kya ani khajani takoktai bukuk songno nongno haino helam sofiro Kothok Podcast ni latest episode so aw tini sengnaina thangtongo episode number 83 enko episodes changnan sagang kaisa saklai ranamu chungo this episodes is very special ta male seng o episode simi chengi tongo Mother's Day special pura otal seng o series salungnai hingga sinio je episode se tui faijaka tini bo abunga kaisa Kothok Podcast te homsang ni collaboration ni kaisa initiative ni through te nongbai tui faikya hangkangke chengna ni sakang ang ani je narwai motom bini introduction bangkija sairana muchungo tini sini je narwai motom ungkha bo ungkha sini Madam Sharmila Debbarma bo khoroksa All India Radio jockey nyaka RJ ngi bo samung khaitongo abuni logi bosini mani koksin tiprasane hukumu mukumu bai bo gadaljak bo kabangma mothangya khe bodolo bo active member bo khoroksa sini Kokborok Sahitya Sabha ni bo active member abuni logi Rangchak Richak Foundation awni bo member abai bo kabangma bodolo bo gadaljak angang nongno koinyamu chungo tin episode sonoro paithak jora naidi tamale sini je episodes ab bele ka special tamale tini episodes bele ke fruitful tongnai hini ang poito khlayo nongni life tai sini society obo gangke before I start ang haino hai ano episodes ne sponsors rongno shout out khainyamu chungo so this episodes is sponsored by Timuk proudly represent vocal for local Timuk kaisa abo katharni mari poitoni mari taisini dofa hamkraini fan ni mari every bottle reflect khayo sini ha sini mung tai sini commitment norok jefru fano jekhane fano tui norok kangkhangke choose something that represents you co-sponsored by दिखेंगे क्लास नहीं सिर्फ पाप सलाह है ये जहां से निकलता हर स्टूडेंट एक मिसाल है ये ब्रोलॉजी के रंग में हम सपना okay sangte sagli re woi let's start our podcast Pila no madam no lamsago ani podcast madam nang bahai ta kaham no madam nang tini mani bele mane khatungjak madam ka madam nang pila no sanamu sonta madam sino je episode abo Mother's Day special episode bola gang kisa Mother's Day ni bai kerni kisa kaisa sangnamu songhata madam nang as a mother as a bumata nang tamo wan sok mane kaisa mani role basa important suro nukhungo simiya sini dofao sin society o sini culture no narak thani ya culture no preserve khaitani te overall kaise samaj kaise society ni bagai
Tamo role ma tong nang madam. Pulau nisit nano beleke hambai ano ring mani bagai tai ang nini thro jotok nai tong nai rokna ani khaka ham ya faro tai o Mother's Day tai o Mother Special Month ni o special episode nung ano ring ma bagai nono beleke hambai ma ya faro ang kapal kaham ni khachang kha Ang kapal kaham nang ano ang bele boroman kha hambai kai nini o sungmung obo belai kheno nang mani sungmung tam ning kai khoroksa ang chonguta khoroksa brui ngi phai ga kai je buma mani sakang bo bini khlai thai kabang ma tongo abo hai buma ngi thang mani ulo to ti kabang ma kai ang sanamu chungo abono je chung joto borok no abo buri boya chala boya jefru chingo singsaro phaika chini khlai thai kabang ma dong pia ba joto borok joto samung khlai meya haifano kaisa samung kai abo directly professionally borok khlaio pia ba indirectly te professionally ya khlaijak nani khlaijak ti bongo te khlai nani bo nango hangkai obo hangkai teacher kaisa borok bo jekunu angle ti bo teacher angka bo chonguta ka ombagai no buma no to puile teacher hanjago besani ka ombagai no kaisa buma ungma sakang bo teacher si puila besani bagai kubai hangkai teacher tam ngai hangkai bo puila buma ni thani shrengo buma ni bo hoko je fru charai phayo afruni simino bo jokhon form ngui tongo day by day bo form ngui tongo buma ni je tongmung changmung wansukmung by psychology bo affecting ya diba na rokte si obo ngai ofruno bo o wansukmung rok by no bo form ngui tongo abon bagani chawo je kaham wansuk di books pori di ni rok saya diba te khakchangui tongdi ajorawo stress tana di rok ni no kabun bagai no kaisa cherai kahama chainan bagai buma সুস্থ খাই দংনানি খাকচাঙ্গি দংনানি ওবিনি যে বোমা উংনানি সেকাংনি পিরিয়ড অব বেলাই নাঙ্গো কা অবনি উলো সে বিনি যে খালাই থাই চেঙ্গি থাঙ্গো যে ফ্রো যেরাই সংসারো ফাयो ओंखाय अबन बागै न फोरोंनानि अ रोल जतन से कतर ओंखाय आं इनडाइरेक्टली डाइरेक्टली तो जों फुरुङो न इनडाइरेक्टली जों बाहायके फुरुं ओंखाय इनडाइरेक्टली फुरुंगो आनि बसाया बुइनि बसानो Abo ani besa simia tabuk ani takuk bukuk no panungka ani je junior rok no jeng indirectly phurungo ka ombagi no chini character belai no tamnai srai na nango belai no kubui bai gadal jakna ni nango hangkai abon bagi ang amon sanamu chungo je jeng tamnani ever tongna nango ta jeng as a teacher jeng tamno jeng wansuk ba teacher hingke borok kahamung nai teacher hingke kereng nai teacher hingke kubuyo tongnai nai teacher hingke phorongna kereng nai amhaino jeng je buma hanjakne robo kaise teacher ni role to jeng ma khlayo madam angni kokisa maji sanam sama tangke madam abo sakage an mote chayang lak mane buma no first teacher nong sab saka sudu kok sana bagi mane sini culture sin tradition ni ti jori phorongna ni phanangkha bosani bagi Obono first teacher hana nabo an mote sayang lak abun bagi no jeng khoroksa cherai bahai ke tornai bini tamnani mental health bahaying nai ba bini character building bahai keng nai obo buma hin simi sakai basaya do bufani borul tongo okay buma ni kebang tong tamke kebang kuk jora cherai ro buma bai tongo gabun bagai o cherai no nung biango talang nai saya diba cerai hingga ke harpe khai bono nung je snama hai ke no bo ngai ne kam bagi no jeng jesuk mansak jeng bono kaham kubui abono phorongnan nango angkai abon bagi nung tam phorongnaय buku bai sawi chimiya jeng te kaisa kok hingka ang ma sa sawo je jeng buku bai phorongmani sai jeng tongmani tongwi phorongmani amo jotun sai effective bungo tamle sarai rok to an mote bro nayu observe khayo tabu buma tamo kan
Buma nogorig nei dakan. Buma kuno party o thangke tamukan. Buma beti ke koksa. Obono bo follow khlainai. Khorokse buri basa hangkai. Bo kok samani beti. Bini kok ni tune bahai borok bai bo bahai ke behave khalai. Abo joto buma ni thani shirungu. Gabon bagino. Ani culture no hamjaknani phurungnani obo ani culture no hamjagi tongkhang manin bo nukhangkai monatai phurungna nange bo haino rungnai. Piaba ang kokborok sanai borok ngei ang ani basa bai nogo bangla bai shaka english bai kok shalaika hindi bai kok shalaika tabu to modern nungnani to ang abono mana khlaya piaba chung jesuk chini modern ni phaching chung thango chini chung yarung da phuisa oi chung thangi tong Abto saya. abose chung manai nai kaum bagi no chung Cerai rok I modern ni ukloko thangte je yarung bai cho thaniwo obo chung buma bufani kisa khlai thai sa thai tongo haima tongo ta ngai amun bagino dofano hamjaknani chini hukumuno hamjaknani obo chung nok ni simino phurungnai charity begins at room hinchaya tiba inke abo no chung borok no borok bai kaham kok sanani ba kaham ke tongnani abo to buma bufa khlai ka hangka abo ti sana nangya tabu nung bufa ba buma khai chuak nungo biri nungo ke basarok no khai ai nung ta nung di hinchagang ke nung phikle sajaknai nung ke tangi nung khai chawo chung nung khai chaya tangai ke nung apur sawono ni boyosungya kho nung charai to inke ang nung hai boyosung khang ke tang nungi mannai inke nung ke alo khlainai nin busano abo ambagi no sawo je nung puilan chimino sanang te ka sha kok ngai ni si dango sanamu chungu chung joto chin yago ya do busarok ni future bu chin yago ya chung kicha to phurungai mano phiaba chin yak ni bu phadaro thangi payo hai phano jesuk manchak chung charai rok pai kok sana nang chini social issues rogno ti chung salene nango cultural issues rogno ti kok sana nango chini kok borok no ti ei je kok borok wase kemai thangmani chini rigne kemai thangmani o rigne kemai thangmani o kothoma rokno tabuno generation no chung sai khnari angke borok obo sai simangla ge borok nogo shari kan tongna ba shari no borok bongni dress hisabe kannani borok obo kunung jagla ba tekubunni culture ni ri chumno kani chumui tongnan kunungla jotono no welcome khaina nango haifano sak ni no puila preserve khaina nango sak ni no tonina nango priority rina nango hunta angke angkai nung ni no nung si priority riya hangke bui baro renai ba nung tamna kuno occasion no thangka phiaba nung buini ri chumi thangka buini ri kani thangka buini kok no sawi tongkha busaro bai bunung buini kok no saga hangke nini o tongmani obo boro nung phunugi mankha jengki bathroom o thana bagi simi rigne kannai ri kanslaina bagi simi angobo belai kha nangjago baksa sao daily office so thanan hingkai to salwar kurti tabu to jeans kani bothango phiaba bathroom ni phaipru hungagai kicha rignai nango ri kanslaina ang obo ani khanang jo table cover khaina bagai ko rignai use khlayo risha use khayo ang obo to khonang jago okay e obo rokno no chung jodi na chin chirai rok bai sawi ang koi borok no furungai ni ko ge sharing si borok bai chung mo sharing khlai thangi mang khanga kai borok obo hain serungi thana hema tongta Bele khatak saka mero gang hain hayo women's day ni titi ke sang sibana kata women's day khang ka to joto hasteo joto hayungono forasin hayungono palai jabo women's tong ti angka wa hai madam sini laibu mawo sini ti prasani laibu mawo amti hai powerful bari rok tong khana obviously sing saimi ka wa hai rozuri nang share khaina mo sung song share khaimano melo ya khana ona sab inspire khai kya amhai inspire khalai ka sabon chakang ka ang tabuk kebuni bumung to saimang lak fiaba tongu amhai inspire khlainai borok bo je educated borok nungna nangnai amte haya bo illiterate borok phanung thung haifano bin thani je knowledge tong mani experience knowledge abo bin je wisdom tong mani oborok pia sijagai thangu angkai ang tongu wasi ang chongo mahai ke kis collect khlai mahai mane mera sing to obviously women's
mana women's day rong hanga sang buini ni mang sang serang mana buini brinya pana sang borom lai sini bisingo je tongmani ga sang nugyang ithango ambai sang ke sang mani to tong sin bisang tongu chungabono tamnani rutukna bonangudo kai amhani bising angta khoroksani bumung tabu go jaga tong muituman je chini Sarbikash Rai Debbarmani bini buma bo Pritilota Bormon bo ngoni Dima Sabri angkai bo jefru phayo oro kaijaki phayo bo fru tamne class 10 rogo porina angkai apru phaika oboni ulo je bini chrai khorok nui achai mani ulo bo Netaji school lo higher secondary porikha fo angkai oboni ulo bo ar pass khayo a somoy ang tabuan chuka hangke wana a somoyo Netaji school rogo phai porikha phainani abo busuke kokto khana angkai gari rok bukrei piaba porinan muchungma tongmani angkai bono ang je school lo porimani bono headmistress tongmani headmistress tongmana madam okay gang bono nugu ang inspire bo belai ki poru bo asakai bijap poriwo bini o bijap porimani omorok joto bosarong ni thani wo habaika gang bakin borok belai keno knowledge ganang borok bini bosarok ta gang bono muito khlayo ang wan chuka bini biography rok sei mangkai chawo hne angkai obul rogo o samung rok khlaijaki phanmanu hai to chini isiri rong ni bising to tongmani no je jengno inspire khayo angkabon orun bising khoraksa Maharani Sudakhina bini kokno masao belekino khakotor buri tongmani heni khanao angkai bobini je o khakwar ni phorongmung bai na bini basa rok no bo naikol kha tai kaham buma hani khanao ta bi ko asak to bisi saimia haipeno bini bumung sajago Maharani Sudakhina ngai tabuk ni ojarawo ang muitumano bai torubala ni ko bai torubala abo khorksa brei buma oro bini rule kabangma tong bo khorksa news reader angkai khoroksa headmistress tongmani angkai tai bini je cultural kaise troupe tongo angkai abono bo asake nayo rechap mumbai ko tamna musamung no kabang kok nayo abono kari bo ko khayo aro je chin traditional je richum tongmani abono bo narugi obono provide khayo borok no tam gaboni bele bial abo pai je perform khainani ke bobono bhararu ka obo chini o Agartala o tongtoi chini traditional dance song rokno present khaina pro o bini je initiative o bele ke samung nang khata ke abono kari bo kaise singer bo composer mane bo kabang ma bini multi talented kaham announcer bini go bangla bo khub kaham bangla bai bo kaham bo manang recently ako sang ba ke banker bo tong bo once one banking bo tong khai abo tep sakango gai hai no ka hai bri rok no nga kai tam sanai achukui tong ya tabuk fano bo 16 plus ang thanga tapun achukui tong ya tapun chini se bote bo energetic bo engkai bon inspire khayo pin kok no muito mano do charawo bele khana ta madam katang madam sang kok to salai ke tabuk buini kok sa ta nini salai sion madam gang ta mera no sonam chungo mane nini samne tin pila sang sion madam sang do no radio nugu recent radio all India radio ngang abon tike sonam chung ta madam nang bu phurun simi all India radio bai kerengka kan radio bai kerengai nang sin borne je hukum mukum phano ya ka sini kokborok ni je pandaro ga nang je involve tongmani ga tam effect ka radio ni teisin borok ni kaham side dei abo gi touch ka saimon ongke bini radio ni ta radio kaise medium ni busa ka boni busa phantong kaise society kaise dopono basarana ni sisarana ni khasirana ni nang tam sanai actually ang radio involve maning ka ni college ni last faishingo afro chini waro station director tongmani Chittoranjan Debbarma angkai bo chungno chung cultural kise interest tongman ba cultural side o angkai chung Ruhi Debbarma ni tiari drama group o chung afro bo kisa involve kha angkai
Amtikaino salsa ano saka je radio Kargil juddongi tongo Kargil juddono tiye jainok panda shiklarokni Ano panda po wo 97 99 aba hero. asoma 99 98 99 hangka Kargil juddono tiye 10 minutes ni kasa talk nung sapai dincho hangkai ang kuno din saya ko cerai furu ang buku botol lok mak laika amu poi thamai ka Okay. hangkai afru ang logi no paper rok nai ko nei ang kokborok bai sika sei ang মানে কেবল ট্রান্সলেট খাই নাই বকরে 사진 no দৈনিক সংবাদনি যে কয়েকটা অঙ্ক নাই আং শিকা হাঙ্কাই সে আং সাখা কার্গিল যুদ্ধ নাওতে টকটা হাঙ্কে বড় খুব চাচাখা হাঙ্কে অবনল হাঙ্কাই আরো जों जायनोगो नुपुइला हाबो hangga jainogo hapanika siklarokni panda o panda no जों ko khaina ta anchoring khainani ga abono khlai tongmani ga abono ulo ang as a announcer ang approve mani kisa lerkha tamni hinba ang abonulo kaija khan family rong thanga ka kisa data chung thanga abonulo ang taisa tamnai ngkoro তেসে গদল পে কথা katal ngnani hingka obong ko man audition maru ও hingka audition ruwi afro ang taisa tiki khata hingkai amhai khlai or involve pungkha hingkai tabu hingka to fm bo jalungkha kai fm mo bo tabu as a rj ও আরজে পো aro bo makhlayo hingka ang specially tabu announcement no kari bo brirokni panda nugul nei tongo Nugul. on nugul no ang Okay. anchoring khayo hingkai tau nung kapta kisa sangmani hingkai je chini o all india radio abo bahike samung khlai jin borong thane oboni contribution ni kok to tamnan sabo sabaya orono puila kokborok rechak mungrok Koboi, orono eh. bisingti khai borok rok khana mani কারেক্ট কারেক্ট kokborok ni je modern song ngi mano কবই jora kaise borok wan sugi simaya modern song hingke amu bengali song nai hindi song nai bollywood song nai phiaba kokborok modern song ngi mano amo dabu chiro kumar song prabharani rupini song shuklarani debbarma song sottoranjan debbarma song gormohon debbarma song borok amorok no start khai rekha obonulo phaika usha song bimol gautam jayanto borok bishwanath song monodevi song jora rok am sikha popular kha chung iko amte no 99 98 rogo asika chiti phayo ওকে ওকে মানে puri baya ও request ni program ngo saptao waini monday by thursday puri baya asik ga obo teruk o tv cable phaika cable line phaika abonulo ga tabu mobile youtube ni bagi tabu aboni popularity kisa komi thangka কবই fiaba tabu bo khana nai tongkhu mane tabu boro rok poito khlaio je radio o je awai khlai jakmani hingka obo authentic কবই কবই abo jot se kubui ni boro poito khlaio gai kokbor tabo akashbani je agortola oboni kaise rule chini kokborok no ne borok ni thaniyo khana ranani news ni bisingti chung kabang umti word mano o word rok chung khanaya কবই omodam nai news ni word no ngui thangota tong ye political science chung je word rok ma puru na amu kisi judai word rok tong ye di bana je subject ni am hai word rok abo tabu baksa mas nam ka okay mas nami phan obo awai ngi tung awai mani bisingtin borok ni thani o thangong ke borok rok bobono sana ni chengo khanate gam hai ke borok sini o tangka kok borok no phuar thani o kok borok no borok ni thani sogori thani o akashbani ni mane contribution to belek ka bangma gang ombagena ang belek he tabu popularity kisa komi thangka haipano ang tagpon chongo angko ni bisingte fm khaita tagpano kahamno popular fm ni bisingte chung phone in program khlayo phone in hanga chung mane phone receive khlai se kulmaya তারপর ম্যাডাম তাই এফএম তো রিচ বাংকা গাড়ি ও তঙ্গ ফোন ও তঙ্গ মোবাইল ও তঙ্গ gabun bagai tabu borok khnalai tongo hangkai
ang chongo je borok rok wansuk mung kaham wansuk nani kok kaham sanani constructive kisa je borok wansuk nani obo akashbani ni program ni bisingti borok rok mano ang chongo da ang poito klayo tini madam mane sino podcast to ang wanso go nini khoram no buita rom mang khana ne wanso mane nang tagi radio phayo nono to nu ge phanung mano khorang simi khana baksa khana ne roke chini pan manan tini an mote bro podcast na ke nogan hane ang poito klayo ngi madam ang radio ndi tik tak he sungsi bana ang sono mo soga nini joten se memorable amti hai jodi moment ong ha jodi all in the radio ni ta na sungbai share khaina mo chungo ab hai kok tong ha kaise suk share khai mano abo hai to kebang mano tongo hai pana ang tapuk muituman mani nga kai ang tai tan sak sai chung nang borom jago tamge jefro chung tamnai borok kotor rokni je borok ni kok samani no chung translate klayo ba chini khorang ru tabuk chini ko president Drupadi Murmu bini ngko phayo tamnai bini lecture phayo man ki baat hai ab man ki baat ya obo independent day rogo phayo republic day rogo phayo hangkai bini no ang kokborok boi masauda hangkai bini bo masaka hangkai oboni ulo oboni akibo ang hai mak laika ka oborok no ang tamnai sak saichung boro mungjak buta madam kok saita kok thawin dong kha madam gang buji bang kha madam nin khukti khana bai nin kaisa sini amani ko sini culture tradition bale hamjanai boro ke sang abu saima ga nang amti hai mane songsta yaga ba hai bodolo bai nin gadal jang gabal ti ga sanam sung tabuk sin je kokborok sahitya sabha ab to kacham kaisa sini bisingo kaisa mothano hai mangkha ke nang abuni buson ke sai khana os kokborok sahitya sabha aboni suno origin ke sai khandre mane ya phangta ba ke chengja kha tam na hari chengkha kenung odola tak gadal mani tai nong ni tam na harmung future ni thinang rongni abo kisa touch kai sai khanati Kokborok Sahitya Sabha 1972 chengsa jago angkai afro to chenga sachaya ko angkai a jorawo Olindrolal Tripura angkai Onil Debbarma borok tongmani teibo tebu tongo prong ni bumang tabung mutu malia angkai borok tongmani angkai kokborok no phuar nani samung khlaina ba kino borok organization na chengkha angkai borok ni je manti to khlaika oboni ulo borok je chakrang ni thangbai mang ulo borok ni yakchu phaika Nando Kumar Debbarma sir Bikas Rai Debbarma sir borok phaika angkai borok ni tuitul jakma be ang ani malang mawo tamnai mentor hai engjago ang Nando Kumar Debbarma dai Bikas Rai Debbarma na borok nang beleke borom ya faro dai khoroksan bung bang sanamu chung bo khna phurai jomatia angkai borok ni gana gini tongai je kisa misa pano serengni mankha ang chongo obo kabal kaham ang ga amhai kleino borok baino tuitul jagai ang tapuk KBSS so tongo aro samkhai tongo angkai KBSS ni nahar mane samung nahar mung to kokborok no phuar nani samung khe tam khlai hingke yearly borok kabangma samung khlai karon bisingo je Olindrolal memorial lecture abu khlayo tai abo recently ingkha thangnai 30 April lo angkai afro Tripurani phanong thung ba Tripurani phatani phanong thung eba jeng last Bangladesh ni bol tu ka research person borok phai kok sabayo angkai amhai gai tekse ka suikong sal Nogendro Jomatia ni ache ma sal no rugai suikong sal pale jago o suikong sal ka amhai ke rejago joto bisiwo baksangya taklai omti khe rakha je logi no ro achugai Koklop Sahitya oh haisena okay ya khaba asuk ni bisingo word romdi khazak tongo asuk ni bisingo kaisa short story chidi oron bisingo best no competition haita competition abon je best writer borok no sakadro uta amhai rok khlayo gai
angka novel ni bagi bo saja ka pun ka abo ka angkana ka je novel kai ke bo shirilia novel to jora nang bula ka abo ngya ko ka o taklai bo obo ungnai mewo Nogendro Jomatiani Achema Salno Ruge or Sal Palejagonka. Open Kari seminar, book published, Haito Kabang Masamno Klejavito. Ka abayan ta kisha madam nang Rangchak Richak Foundation bo karangzak. Je foundation sini bisungo zara achievers rock no bongno borom ro every year. Ko Rangchak Richak je foundation in harmung plus nong yako samung tam rok tong plus abo tangi nang sin society ko kasha borom ro nani abo nang tam wan Rangchak Richak Foundation hinkai obo na 2019 no Chandrokanto Sarafru retired person tongma ba kisa samungkari nongi tongma ningkai piaba samungklaina muchungo ama hayengai tongma ningkai da Sharmila Debbarma Wednesday chakra khayo kai borok bai da Sharmila ba belai keno e literature field no belai ka hamja guta anke amte ke Kokborok salai kha ke wanchuk lai kha chini society work bang ma field sports hindi literature hindi music hindi social work hindi education hindi amte bibino field samung khlainai dong yadi ba ngai borok samung le khlayo haipano boro manya ba sinimung rok go simung rok asuk manthaya ge phaidi jengkasa organization khalayene jeng borok no shokadr lainai hene kam haikle jengjakha anka first rejakha 2021 angkana number 21 jengjakha ngai mar waibre rakha ka bonulo kai to chini sarchandro kan to sarchano yakari thangka ngai obunulo kisa mathangja gi tongkhata ngai taklai te se chengnai taklai jeng wansuk lai tongo August ro jeng o panda khlaina ni wansuk lai tongta mana madam tai songo borom ro nang sin society to nukjagya sang borom ro mani kaisa nukjagya obuno khalai thango jeng o sasa academy ni tamna principal Sarsukumar bono borakha tamni bagi rekha ke bini contribution to belai bo education ati am haike samukhlai tongo gai obo joto borok saimen ya gai bono jeng borom ya farnai ni jeng wansuk laika gai bini botam tam samukhlai ka bono cheri nai jago chair lai ob committee khai ro gai cheri nai gai bono ranai hine jeng relai kan ka or reman bising tam ka bo social media faiga borok shika bono shinika bini contribution ka bini o samung no nugi te khorok sab to khorok se khorok nei inspire nai abono no na harmungta kam hai ke no social work noti bo ba yani ko music noti ta sports noti sports madam kama field tim boron ka ba mo film non chungklai mana sudo literature yana hi sudo literature ni bising mo tongo juda abo bo tongo film je poetry ni juda kai prose ni juda amte hai khai bo tongo kai abo chin bo asuk bale bang thaya ba kai jeng obono keja koktu goi bo thangu kai abun bagai kisa pause re ma hai nong tongka jeni sarchandro kan to bo jengno yakar thang mani ba kai takle khe chung ta cha bono chengnai haida bele ka madam mana kama samung kam khana yang tong tok ka madam yang teke sono mo song khata bo recently na nukja go je Mamita festival ni je nor khaili mani Mamita ter song joto sam Mamita kaisa dance form abo kaisa most probably song hook harvesting ni kaisa dance no most probably gemen nong je festival bota apro song nukha je borong ni gathering bangkha kenoro tam wan chugi nya kanor tai ma to khaje apte festival song city area bo khainang town rogota sin borok je jaga tongo jemon distant nor na dana ro khaikya ko Mamita festival ni bini je weight ta je hilik mong musuk tong Mamita to cheng dance form simisim cheng tabung no goi tongo tai khanao dance ni log rechak mong phia ba o Mamita no ti cheng sia se ang bai thang ba sak si thaya hai fano Mamita to tong mani ble am bagin to tabu kok thai tongoi tongo rechap mung masamung abo kisa judangi thangka hai fano to tongoi tongko gabuni yaphang yarung tongkhana obono wan suk lai no chini nondor nogoro tabu am para chaikha kai chuku 9
9 para chaika hangke o para ni je okra chakra rok kuthumlai salaika phaidi chini culture no naruknani kaisa bedek ungui o mamita ter khlaile no ahai hini bro shaidra coordination committee hini khalaika nge khalai bro thangnai yaro borok ungko khlaileka committee rok khalailai salai salchani bagai kaisa tamnai panda khlaileka ta karo cultural program siming kha ga haifana jeng belekano jora bara jora kisani bisingo jeng ma jugal laika gai wansuk laika tam tam khlaiman rechamung masamung simia rechamung masamung ni bisingo jeng abono kisa strict khai ton ka je traditional siming nai modern ya ke modern tak tu cerai no modern ya ke bonaru ki man ya ke modern phanung thung phia ba jeng chini costume traditional nang nai abo ngaka aborok no nargoi khlai lekha kai muchrai rok bo jotono khaba sawai no khlai lekha kai chung a jaga to nikha ri kothe takna ni competition okay amde bodong hana ngka chrai rok no chung ri takna ni no encourage khlaina ni bagai ri kothe ni competition khlaika ekdom jora kisani bisingo phano chung khorok sini competition khlainai mangkha participant phaika ngai chrai rok na tam khlainai ngai koklop competition recitation competition abu rekha chrai rok response khaika jotono phai excited jotono excited ngai jora kisan bising mo kahan ke number participate khaika ngai abu no lo khai to chung cultural program khaika ngai nai mani kaham no response mangkha borok ni chung tebo jaka kotono tebo jora kabang te kise budget kabang ni chung khalai mangkha ke teb chakamu gai tabu wansuk mung tongo chung sal nei eba sal tham romai khlainai o mamita ter no ka mamita ter khlaimani chung rachap mung masamung simia o oboni logel chini traditional food ni stall botong mani okay aro je food festival bong khata log food festival bongka o je chini kai chuku je kami tong mani kai chuku kami ni briro kai chuku stall khlaika ngai amai ke khlaika ngai tabu ka chini wan chuk mung tongo biskang ni ko bisho chung khlaile ne abo ngai chung saltham mai pan salni romai khlaina hinai wan chuko ngai teibo chini traditional ni age ka cham pogui thangmani rok amorok kamai thangbai man rutugei chung abono exhibition rok khlainai ba chung aboni process rok chung khlaina nai dong ta kai abo busuk success na mo to saimia kho haipan wan chuk mungo dongo kai ate ka kok sanamu chungo mamita abo nang ke sam som medang o mamita festival kotal da norok ta khaina ba agi bodot tong age kiri omad mamita festival chini bisingo khalai jak liya omo bisik kabang masakang khalai jak khana phiaba taktai khalai jak liya ka chung abono kaisa tamne tabuk chung ter ni khalai ne festival ni khalai ne ni khalai chung wan chukle khalai lai tong cheng drop kai obo age tam kai ang je khana mani salsani yabo talsa rok romui o festival khlai jak choli utana festival abo bati khai kai je o harvest nya da chini hook ni chung mai khol jotono rosaiti phebe ka kai borok asuk bisi samung khlai mani asuk tal kabang ma samung khlai mani shikla rok specially borok leng layo ke borok okra chakra rok ni thani o borok ni kisa abdar shan mungta okay je nok nok thange tok masardi pun masardi hai khai brok biro hanta tong thok laina bagai hangkai ofruno rachab la ken masana nangnai masai phunuk lai di hingkai gang tok masaro hanai hangkai rohoka te kaisa no thangkai masai phunuk di rachab khnar di ngakai chuak rohanai amte khlai rohoka brok gobang mani collection khlai hangkai shikla rok oro okra rokbo chrai rokbo involve ya ang je khana mani hangkai aboni ulo hangkai bro kaisa jaga kurung lai kothum lai abo song lai cha lai tong thok lai am hai ke khlai ka mo sal chani ya mamita festival ta ka abo maira mani ulo khlai jago abo ka tabuk to kamai thangka abo gabono chung ahai ke kamai thangpano chung o tib katal wewo abono chung ka thangkhai ton nani wan chung lai khat tamal madam aboni logi sini culture tradition bo
थाङै दंनाय थाङै दंनाय के नों आफुर चराय रक नों kokborok resap pung resap na bagi nung angko khainai shebrnai koklop shana bagi shebrnai takna ni bagi shebrnai ke brok to o correction takman no bo angko manmani no bo price manman no bo nga ke bo bkha basanai yang takna yang musrengnai o he phaine ble ngai bari chaslok rok rigne kanai program o thanai omo bo kaisa bungko jora kaisa tongmani ble bari sikla ro rigne kana serenglia Pia tabu ni cerai rong nang kai nang tai am hai nuklia tabu borong nogo angte ke sen nang thai chung sama ni je chung tam ke phurung nani cerai rok buma ri kan mani chummani no follow khlayo amba ke cerai phuru tam khai thung angko rigne kan lai thungu ani besar rok no ang rigne kan na phurung na nanglia borok nogo thunglayo borok to kunui bokuk noi rigne kan lai thunglayo masalayo am diklai te borok rigne kan na rang thangbai kya kam hai khlai no obo je chung loi bisibrum brum chung mamita festival khlai kan kai borok saiman nai chini ra chap mung tamo chini kan mung tamo chini cha mung tamo abota ke o practice no chung tabu continue khalane na yota belek khana to zakha madam haine te kisa sungsewa ni nei sinumung ni teina the song madam nang literature side of nang interest dong nang simani man sin kokborok ni je literature side nang interest dong nang amdi hai mane NGO ngi group level nang karangjak kabon ti boson ki touch kai sale madam nang tam ro karangjak tong tai nang tam ro khai tong tabo ang soinani hingai to koklop kisamisa sei tongo abu ang tabu panang tamnai bai thangno ang saya ko ang seyo honei ang try kai tongo soinani ngai koklop no specially kang wanchu koi tongo biskang ni sal rogo abo bija brok khlai tiklai daman honei ngai ang koklop hamjago ang koklop asuk kaham kokborogo koklop tongo o koklop pirjagya borok khanaya bisibrum no koklop ni bijab jotun se kabang publishing o chini kokborok literature sono saimi ang nijiu saimi one ultimately gap tongi tong madam gap tongoi tong kai chini borok books pori thaya kai abo kaisa problem chini boi porinani loi kurui kai je porinai rok ka borok english literature poribo je bengali medium ni ke bengali literature poribo kokborok literature hingka kai norjak ga obon bagino tam khlaina tam kai je nung simani ang khanawo ang simani nung khanawo asgo simina tongi thanga mane sudo peers ni group sim tong ta je sinai dol je sinai dol bro poets meet khlayo hingke khoroksa khana layo asgno hingke ang wanchukha omono recitation khlai ka hangkai borok to suyo haipan borok sama khana to gya okay or difference no na bo borok suyo thik no sabro khana to gya ble borok ni je expression oro tongmani borok wanchuki chika pia abono express khaimi borok sama bai hangkai ang banchuka omono ang to khoroksa bungko radio announcer se samung khlai tong aw samung nang khlai mano kang chandrakant sir no saga sir fighting recitation no de no tam wanchuk ang khlai na muchungo ga bo ano saga tabuni simi 8 years sakang bo saga angkai ani kaisa koklop tong phaidi jeng koklop ni kaisa panda khlai na hine angkai do ne koklop rama se 5 page bini koklop shaidra hane angke ang 1 month abono practice khlaiye by heart khlai ka to bele se bango by heart khlai ka abo angke ang perform bo khlai ka angkai take bun boro rok bo tong mani perform khlai ne ang khlai ka angkai obo kaisa afro je o auditorium mo tong mani mane ang bo ngoi samani ya je suinai as kaham ka sika abono aro ni kok thai no borok khana oi adi no ekdom mane shiring thangbai ka hall tai obo khana bai mani ulo jotori mokolo mukti angkai ofro ang encourage kha je borok ni o response no goita ka bonulo gap kalai thang ka haino jengo samungna se khlaime pia bang je jaga kisi sa shape mano ang recitation khlaine hine ang thangu ga oboni ulo Nandakumar sir
book fair ni committee o tongmani nga kai bo chini amhai activities ni gui bo chungna bisik ni angko poets meets tongya da oboni loge bo recitation ni bagi chungna koyek jonno toni khata chung shepman khapia ba da tabuk o shepmalia angkai chung tabuk wan suglai taisa bikas resar no salai chung kaisa bini kaisa kecham organization tongo tabu Gautam Usha Joyanto Keplai ta bikas resar borok kaisa form khaimani abo bisi kabang sakang chongpreng choir group ni ka bo tabu musical group song musical group angkai ta wansuk lekha chongpreng choir group ni no koklop bedek ni chung khalai lainai angkai abuni to registration ro botong ba hani angkai chung abo thangnai tal ni sakang no chung cheng laikha chung recitation sobo phoronglainai phubo phoronglainai chini aro mentor tongo bikas raisar angkai singer announcer usha tongo angkai tebo chini akashbani ni approve announcer rok tongo rj rok tongo kaitai ekdom cherai kg rogo pori tongnai cherai rok school level ni cherai rok no buti chung kaisa tabu group khalaikha chung obo chini nahar mung tongo chung amu kaisa ulo mankhang kai institute khalainai recitation ni obo beleke nangi tongmani obo chini literature ni field do kaisa kotor gap bangla rok ni lok ko kai busu sin nang nai bongni kama group bongni kabangma ka chingno bo ringo je chung kisa misa recitation hin khalayo hin khanaw brok chungno ringo je no recitation khlai phai ka chingli practice book ri chini group book ri hankai saltam ni bisingo sai nung phai ni ring laye ese groups namle practice khlai thangi chung perform khayo ka ang au jaga no beleke feel khai ka ta je chung kaisa snamjak kaisa group tongna nang honai gabo kaisa samungang literature ni field o samung khlai manita cheng drop samung kengma tongta samung kengma khlai jaknai hangkai tabugang hai field ro tongo tamni hangkai ang expert to yang tamnai literature ro bo asuk expert to ngimaya fia ba interest tongmani bage ang je mansa contribution ang khlai nani ang tau sak thare jongta bui hai asuk kabang sui nan bornya ba cheri sana bo asuk rung thaya hai phano ang to government job buklaya angka tabu cherai ro tor thangka ang tabu kisa free ang chongkha je o samungo o field o ang kisa samung khlai na hini angka obo do phano hamjak mani do phano rena ni nangmani obo kaisa ni matong utang bele khana to madam bele powerful hai che no kemarang no te sanam jong tabo ngake sangta women's day ni related phayo nai khorso tabo bumangai kaisa jati no hamjangnai kaisa nijini mani kongna hamjangnai ba khorso nang bahima tongta somnugui tong technology phaikya katal juk phaikya sini kogo buni kokro khapthang baikya sangkama loan word ok na tabo kokborok pure kokborok sanai karikya gabon logile sang nugo politically bo sang sini language ni takon issue tongko script issue lo tampone pure sin sero romi me yang itongo kama jangjala tongmne sin kokborok gahai pano nang mane thinango nang tam wansuk sung kaplai yang mano sini oje tak jangjalo sung oje narak ton mane jodi sung khabak sa thansa khai special bari rok bage contribute khaiman sini mane sin kokborok ya sin tradition no mane mathangi tilang na thani da kaplai to using nai omo ngi mano tai bisi chiba bachi ulo bisi rasa ulo ungnai no tamni hingkai tabu che nugui tong chung tau obo political word ng thangka thansan samani o thansa political word ya omo chung tamna chini emotion che kaisa obo chungno phunugui rekha tabu je i je script sanlai mani omo kabang borok sawo omo political issue hinjai hanai nga angka sawo obo political issue ya ba ni personal issue si tamni ba okok ba ang kok sawo
kok bai ang kasi article sina thang puro ang bo let script no ang use khlai nai o jaga ke interrupt khlai phayo hunga ka ba ni personal issue o interrupt khlai ma khlai ani rights ni violation ani ng rights violation go hangkai o one suk mung jodi no jeng jo to kokborok sanai ni bukhau phaya hangkai kai hangge le maya ga jeng compromise so jeng thanai देवनागरी फान सिके जों ए देवनागरी फान जों सैमान बला नि सानाय जों गा अबया आं तो नरक नुगि फान मांखाना आं ओइ kokborok नि इशू हनसा के बो पॉलिटिकल पार्टी दा भाई अबनो डिमांड खलाई फाय कोनो के बो दा फाय आं ओ जगा थां आं माय के थांमोन बगे आनि मुंगै ताबु केस बो दंगो के जों अंको बखलाय जाखा वाटर कैनन रक सारजागया कोने आं किसा साखामिया रबो उंखा आबो तो कुन सारजागने को गया हाइफानो हाइ रगो के आं थांगुदा ताम के आं जंगो जे आं kokborok सानाय अंगै आं थांया गाबो सब थांनाय के पुइला थांनानै नां माने अब आनि ख्लाइथाय ने आं वानसुगै थां ओ जागा गोबां बरक साइमान अमो पॉलिटिकल इशू से ओ पार्टी से अबनो सानो हाइ से सानो अबया आं kokborok सानाय आनि सैथानि ओ अब इंटरप्ट उंगै दंगो ओ इशू अन बागे अब आनि पर्सनल इशू से आनि सोसाइटी नि इशू से आनि कम्युनिटी नि इशू से हंगाय अब पार्टी उलोसी bo party support khlai ya bo ulosi pia bo puila ani issue si abo ga ngom bage o jaga thang gai nung sungi tongmani o thinango chung bahai inguna tamungya tongnai tabuk jotono english medium pori dong ko bangku borok no bo bengali medium phan pori phaitung pia ba je higher education bo phai kan kai bo kokborok sena puro bote bengali beshi ya अब ऑटोमेटिक सिंग थांता तमर टेक्नोलॉजी वो बनन इंग्लिश होता कंफर्टेबल सानता अब नता जों टेक्स्ट खलाइले मसे जों तो बेंगली मीडियम नि गोबांमा तमने बेंगली सानै रोबबाय जों टेक्स्ट खलाइले जों तो बेंगली स्क्रिप्ट यूज खाइमियाले और एकार रुतुकनानि ओकार रुतुकनानि रिकार रुतुकनानि बेलाय कोक्तु गंके जों तम खलाइ रोमान स्क्रिप्ट न जों खलाइ टाइप खलाइ बरबाय टेक्स्ट खलाइलाय ओंखाय अब तो जतन से कलाई processing cái jotun se kalai jotun se shape kaham cái chừng obono norui chừng te kubun kok kutuk no sanlai tongkhang ka amos te bu chừng jagle cái tabu kebang ku chini kokborok sanai rong ni bisingo omono feel khlai mangkha hangkai tai kebang haksal haima tongya je omo muk thangnani ta obo success nani tai kebang haksalula thana nangla khaima tong माने मैडम नि जे ऑप्टिमिस्टिक कक नाव yang ang beli optimistic abunati kai madang ta kisa sang sini society ni kisa negative honi mona ban teng sanamu chongota kan sanamu sumo ta sangnu sin society wo sini bari rok especially jara lekha porang kha jara phatar thangpan pori phekya bo jefor kaisa level sogiyo anga bopor comfortable ma tongje asin borok bai amte case butongo टाका बन नगु बितong उराम नाम tak bangi bitong khasang kemni personal matter taw sana ko ge bang jodi bo responsible hangge bini borok ni ngai bini culture tradition jodi bo hamjagi tong hangge or decision na thani nang ta ma tona khorsa bari ngi tangi sini bari ro amte decision na abo sama hai nang bo sana mu chungo ke bo ni personal matter ro to interrupt khaima chaya khlaina bo thangya tam hangkai obo sak ni wansuk mani soch अब obviously samukhlaina nango hunang khajongota tabu nung je kokkubi sana nango nini personality no nung kubi bai honesty bai tonna ni nango obono angno waisa chaimana nung cherai furu nono furungi reimano piaba nono salbrum tokong no saimeya nini wansuk mano salai rinani bage ang puila samukhlaina nango piaba nung jepru mature rung thangka nono honesty ni ko kubi ni ko kaham ni ko no sawi ereng si pia nung tai abu nali ya jorawo ngai o nini wansuk mani je develop mani o jora si joton sei o wansuk mani se nung busuk pure khalina ro obuse ko main kok nyang khachongota tam ni henba tabuk
ang tabu kaisa officer tabu romdi IS panangka IPS panangka hingga tang mane chini society wo high level ni borok hini hinjaka phiaba ang o level o tongdoti bani habai ani yarung bayang busake kerengi tongnai obonute khoroksa borok nono phai phurungka ka khana to gyabong nai chaya bong nai phiaba nini wan sukmung se tongna nangnai ning kuchugo thanai phiaba yarung bai kerengi tong khaise ning krak tongnai ning kuchugo thanai yarung kri khangke ning koboni thanai okokno mutuna nangnai ge hinimano na ang to kobonya ang asuk salary man tongani besa haingkha engkha ning individual engkha nini kaisa family engkha nini society wo nini tam tong society be ning busak kerengi tong ke ning society nangya ni ning sawano chawai mano phiaba langmawo salcha yo society ni nangmung bo jen ni langmawo nango obo ning salcha feel khai manano ka abon bagino ning tabu samia ning buri done kok samani ba buri kebangkuk interested ni sama ba kubun dofa ni jalaro ba kaijak mono kok na da sana thangka saimia awon an suma ka bon madam mane sangtang nugui tong la mane sini buri rok buni dofoi thangu abo sana thanga ka angte kisa orok kacharo tongi sanai buri rok simi buni dofa ba kaijak ya jalaro bo buni dofa ni buri rok na kaijak ti phayo orok kacharo ni trelo tongi sanai do hangkai o kaijak mani sikang je ning khare mani sikang ning sak no kaisa jagao tonna nangnai ang tamo khlaina thangi tong ang tamo ungnan thangi tong hangkai nung jepro abo hai samung khlaina thangi tongo apro nung nini u je kuila ni chimi wan sugak tongmani obo bai nung khajagi thanai hangkai tabu nung sakno tam khengi no toni ro hangga kai to nung nini yarung bai nung khajagi tongna mujungya hangkai nung just phanongi manota hangkai open bagino o society ni bagai nini culture ni bagai nini tamnai nini yarung ni bagai je nini responsibility nini je khlai thai tong mani nini je kereng thai tong mani o wan sukmung obo tongi dong kangkai nung kuno dino ngi maya abo nung buni dopani borok ni thani thangi maya ta angka ang abono ang masau borok tong kangke obo kha habino thanai nung puila ni mindset amai ke khanang na friendship jorati nang bo bai friendship tungin thane ble nung tabu kebo Bangalore poru ke Mumbai poru Delhi poru aro tu nung tipra sabai simi tongi malia nung joto borokwen ma tong nai phiaba nung pulen thik khaina nang nai je ang friendship khlainai friendship tu tam ne khani sai bara kuk khlaina nung friendship khlaidi abo mana kri phiaba nung te khoroksa ni langma bai kurungi thangna ni hinga kai nini yango yarung chowi tongo buno kisa nung muito nang nai angka okok sauta ngke baksa hani mano ta mungkha ba puni dofa bai kai jakhe tam chaya tong chaya krui chung kaisa educated borok ngei tabu okok saimea buni dofa bai kai jakhe intercaste marriage no chung hamya ni saimea blina angka hai phano nini dofa ni bagai khalai thai tong mani nin dofa komori tong nini hukumu komori tong nini kok komori tong oro nini khalai thai tong nung khoroksa kokborok sanai kok sai tong ma bai nin kok thangi tong ning khoroksa rigne kan tong ma bagai nin rigne ka thang tong tong nung khoroksa kokborok rechap mung khanai tong ma bagai nini rechap mung thangi tong angka kok sanai kai nung jepru buni dofa bai ngadalai thango buriba nung bini nung mana nai hingkai nung khoroksa kamawi thangka kai chini thani wo hingkai omo 1000 ta kamama bai baksa angkam tikhe wan sogota gam bagino joto buri phanang thang ang buri no simi saya chala rok no bo sanai nung khoroksa chala ko bank ko chakri khlai dongo ha kai to tabung ni chini o society wo khoroksa chala bank ko chakri khlai dong su patro ni hinjagota ekdom mane patro ka hamung suka ha bo tabu khoroksa phatani buri kai jagi ti fega khoroksa tipra je kaisa chala ka hammana ni ke keple kasa de
जों अकरकनो सालेके कक बांलायलाय थांगो madam vice versa nota salang thang bring thang इंकाय अबन बागैनो इंकाय बुइनो सामानि सिगां नोंसो इलिजिबल ना नांनाय नों खरकसो चला नों खरकसो बोरै काहाम तिप्राजक माननानि बागै नों इलिजिबल दा ताबु तो अकक सालाय जागो तिप्राजक रक चला काहाम मानलिया पो तिप्रासा चला तामनके चला रक बांकुक न ड्रग एडिक्टेड ya boka sesho madam Okay? Tabu beri roka siapa no isu kelai tu. Je siapa no jeng berkaranai, siapa jeng no kungkanai. Jadi sikla rojo tu no addicted maximum. Okay? Abota, okay? Om bagi no, okay? Joto cerai no nang sana musuh je school lo pori tong je college lo pori tong ang eligible lang na nang nai. An personally itu nang teh kesana muti sana nang nai jang kaham kaisa di project ni basayang mana ni kaisa responsible kaisa basayang mana ni. Responsible kaisa father ng mana ni. Obon bagang ni jenis na muti sana madam nang joto nai. no nogon cheng hoisi Nogono cheng. anagina mothers ni rule খুব important Abono. Engke angte kaisa kok sana mu chungo jaka mothers ni role ni kok saka nga kai je chung buri besa bechala besano felai mani. Tabuk ni o jora kaisa tong mani feri mangkha. Tamke ofru buri rok ke maximum no housewife. Engke chala rok ke working person. Engke o tabuk to chung buri bo nung chakri khlaya kai ongya hansi himble chung buri chakri ganang no tabu rotugo buri chakri ganang chakri khlai phai bo no go maimi song nai basa nai nai pia ba chung o jaga no go chala rok nga ka te kisa yok jak ngai om bagi no chala rok no bu chung tabu chala basa no tabu nok ni simi no household ni je samurok dong mani amurok khlai nani kereng khlai chung ti sana nang nai ngai teka sa society wo abo ni sung mani phatarang sai tong ni se no issue madam जों जे ताबुक बुरि रक उनको एब्यूज खाइजागो बुरि रक गोबां मांको रक violence खाइजागो ngi tong bung ताङै जों चिनि चला बसारक न सय फोरोंमुं रै kubu माया bele kubu बोरै बसानो रेसपेक्ट खालायनानि अबनो जों फोरोङि माया ओंखाय अबनो जों आं अबनो मा सानाय जिराय रक सिक्ला रक देराव हंका ओंखाय जों बुमा रक जों शिकार खायनो नांनाय जों बुफा रक जों शिकार खायनो नांनाय जे चिनि फोरोंमा हामया जों बरक बाय गोरोंलाय मानि वो गैप दङ आनि बसा तामनाय कायसा ताबुक 17 years ने कायसा चराय रेप खालायो वाना मा सिंसा recently si mas rai 9 day 8 years is ringa बथारे खिबु हम बाहाय किउं कायसा चराय बसा बोनो बाहाय के रेप खालायनानि बखा फायका बा ओ जे 17 years नि चराय बो बिनि बखरको तांगे बो फायका अरो दङ बुमा बाय बुफा बाय बिनि गैप फोरोंलाय मावो गेप कक सालाय मावो गेप हामजाक लाय मावो गेप बो कुबै बुमा बुफानि हामजाक मुं मानि फोरों मुं मानै ताय नायकल मुं मानि बो तर खांकाय अचरायम तिखलाया गे आजागता मुं खांकाय कायसा फायो जों चरायो कायजक लाय मानि बुमा बुफा मेचियोर दुनियाबो जों कायजक लाय मानि गे ओ चला बुमा बुफा हनजाकनाय रक ब्रक से मेचियोर दुनिया बरो कायजखा बंनि बसा बंनि लग लगन तोर तंखा इनके बरक नि थिंकिंग मेच्योरिंग एसने yang बसा तोरी बरक से मेच्योरिंग तंग उना नाय तंखा काफ्रो के क्लैशिंग थांगा बुंनो वान सुक मावो nga kaino tam phaika kese kereng phailaika इनके बरक सेम बरताम फोरोंसिनाय बा अचाराय बुमा बुफा बिन बसाना दाम फोरोंनाय गौ सय फोरोंमुं सय हामजाक मुं जों रिवै जाय रकनो जेफ्रो तोरि मायांगो अफ्रोनो अचाराय रक मिता हे क्राइम खालायनानि सोरंगो ओंखाय अबन बागै बुमा हनजाकनाय रक आं फोरोंना थांया दो अमो आं बुइनो नुगो शिरं माने madam aba hapan nango sin society o kaise आं educated अबो ama आनि फोरोंमा को गया रिक्वेस्ट हेनै मानो ताय आं अकरा चाक्रा रगनो नुगै आं जे सोरं मानि अबो नां साइ दंगो ताय अमहाय नुखुं का हाम रगनो नुगै आनि जे सोरं मानि अब नुक मानि अम रगनो ते आं साइ दंगो जे बुमा बुफा रग बसा रगनो जत जरावो जरा रेखा अचराय रग देराय मालिया अमहाय दंगो आं कासा खाना मानि जे कासा चराय बो क्रिश्चियन फैमिली ने दा बो बाइबल पढ़िया फो इनके बुमा साका फो मनो बाबा नंग बाइबल पढ़िया शेले रंग बाइबल पढ़िया पढ़ी दी ही पढ़िया इनके आं बाइबल पढ़ी के नंग तम रनाय खक्सा रंग रनाय
salbrum nung kisaka Bible pori di ang no khoksa rang rene o rang ni bagi bo Bible poro Bible porite boasuk loing thangka bo ulo khoroksa preacher ang thanga Oh. hingke jeng obo bumarok obo mane obo no wisdom bumarok ni Correct. je cherai no bahai ke phorong nani cherai khoroksa basak kene ni bising kaisa hingkai bo pori na hamjak na ingi manu te khoroksa pos pori yang manu Piaba o puri ano bahai ki puri nani o bobai mang shoi tong khang ka inglak piaba bod khai chi kai thungte da pori na hamjak music khnate da pori na hamjak jingam jing sai mana nang nai ta inka o jaga ro kun jing omti bongo je ei ko nin darale puru nin darale borok kaham nin darale hana nanga nong na khai tang ga sa khana na nang khatang chaya nang khatang nin kha jotong chaya han sa ka bo negative ng thanai Inka obon bagino bini bai bono positive sawi no bono positive sanam na nang Inka obono tung bumaro bo sing sina nang ota Inka kai angobono honam chungo o cherai chikon ro crime claimani drug addicted ang mani obo chung buma bu phano obon bagai dai tongu kaisa jaga wo chini gap tongu chini rungyang ma tongu chini siang man ni tongu abon bagin chin cherai ro dero Abo tabu kuno political party ko election no compete khai cheni thangkang kai borok resign maru fu da je main ki post tong nai je ang chugli an bage ani party haing kha mai omai no ta sana thangkang kai je cherai rok dera kha kai obon le nung je se khai je sanang ma sanai jani furung thani no chayale tole tong ni bo je cherai je wansuk mani no jeng sogui leya jeng bono bujina nai leya am haino ble kawang ma tabu o je PUBG rok thangai rok dera mani rok jeng je nok mani tangba buma fa time re ya basarok buma fa be tong nam chung buma fa ne hamjak mung man nam chung manya dai te ka chang ka tabu buma fa kaglai thanglai yo single father by buma bu charai rok ma toro borong ni kaisa bu khawo khatang mani kaisa kang mani tengen diba buma ni hamjak mano kang mani bu phani hamjak mano kang mani o kaisa ge bung ni bu khawo omorok no borok no dera ro gabon bakti jeng buma bu pha hanjak nai ro khalok nani to belai khen nango tai charai rok no jesuk man chak jeng positive bo negative ungi tongphan bono positive bai khai bono nung mano nung kaham bono bolai bono lobui bono kaham phai jing sang talangi man Belai rangsang ni kok ni mau merah ni kok roma to mera ngot je Mother's Day ni ti yang no kaisa request khaina mo chungta if mane ni charai rok jodi podcast nai tong khangke no Mother's Day bong no esa amata nang tam special message rana mo song nin charai rok no ang joto jorao no brong na message ro ang hangkai hai buma je busarok no freedom duitong ang yakare riton jora ka sa tongkha je ang boni logi thangka dukano thangpanang logi thango town thangpano kono shopping wa ang logi thango tapu brok 18 plus ang thamai ka kana ni no ang brong na yakare ka tabu nung rungna nang nai tabu ang sha khami ang khai nang hospital langna ni nung rungna nang nai Tabuk ni papa sakhamya phanong kha bo chugya phang thangka ning tabuk abono nung o barjana nung nana nang nai abon bagai ang yakaru phurungu o yakar mung phurung mung tabuk mungsajak jaga o thangai walai laikha walai lai ma o nung involve bung di ang saya je nung involve tang di involve bung di solve khlai phaidi ang kham ti chau kebo bulai dongkha ning thangdi tamu ning orkok these sama bai bong ni walai mani hamri daman angka obo sauta angka abo hai ang freedom duwi tong borok no te ang borok no poi to khlai a poi to khaina ni an duty hai ma dongang an basarok no ang amhai ke no ang poi to khlai yo borok ano cheat khai gala ano thoke gala mane madam nong ni phromo nong poi to tong ta nong sarai phang ji bon je phrong tu phemani o jaga nong poi to tong na ang tabuk sak jora poi to tong nga kai abon bagi no Tam ke ang borong no sawa ang by transparent nung di. Norong tamo khlai. Tabung norong ni jorang kha norong ni pal tong nai. Special pal bo tong nai norong ni. Tongi no mano.
jora norokni phiaba ano sadi ang khanana nangnai norok borok thang tamu samung khlai abang saimana nangnai hangkai sang no sanai ble obchaya ningano sakai sang sai mane ang buini thani khana ka hangkai ningano sanai hi obo botatal chone ang nin thani se khana nai ningano saka hanga kai bobo chaya ang no interrupt khlai mano ang no phurungi mano ang soila mot langi mano haita ani je chukti ta ang bo do saimea su jotno ang perfect ang boya angka haipano borok ni saito ang tekisa okra buma ba borok ni bo samung chaya abuno tang borok no lama phunugi mano haida gang sanai an charai rokno ani charai rokno simi atak young generation rokno buma bu phabai bo chini friendly relationship obo belai khenangu obo baksa Balance kai nang obsin society. baksa kai hino ni na basaro betam ni friendly nani obo ungya anjo nang jeng je sik bro bai jeng close ngi manai bro romdi ani charai rok phatani chamung mang chanani hino chan phatani chamung chate bro ni tamung thang acidity thango gas ni problem ngi thango inge salsa cha khang obo saimano tan salsa cha khabo bang saimano tan salsa ka nang cha tini nung ta chadi tini nung nok ni chadi obo dang saimano ble peba bo chai da tongkha khobor sinaya nga kai to ang bo chayangi thangman mangkun phaklai mangla bling kang kha upon bagen tamu chaya ning tamu kan ya ning sabo bai thang ya obo ani knowledge to ne di nang sauda kang brok no saya je ta thangdi haida pheba ning thangdi amti jaga no thangdi je jaga thangai je samung khlai nini bo mung derayang nani nini ma baba ni mung derayang nani je sam angni je bomte awo anishi dangko kotor saya do ang bui hai ko bor kotor ngi malia ani hai kunu chini mung terei do phawo phia ba hai kebang mo borok tongo Sharmila bai thanga hanga kai agi ni chimino acha rohnai hor 10টা jora phano Sharmila bai thanga hanga aw hino tabuk phano hai borok tongo je সবাই থাং শর্মিলা বাই থাং হর 2টা বা জুই ফান ফাইতুম ঠিক আছে ও যে কনফিডেন্স আনি বাগি তন মানে আং অবো ন আনি মান থাই হিনে আং চংতা কাং আন বসারক ন বাবু ন সাবো ও ম হাইংদি যত প্যারেন্টস রং ন বিলিভ খাইনানি যে ফনা বাই থাংকা সামু হামিয়া খলাই গলা নু হর কুথু তাবুক তো আমতি হাই গবাং মা সামু না হর কুথু খলাইপন মা খলাইনাই হর আইবন মা খলাইনাই যেমন tang music video khlainani recording khlainani kuno drama khlainani rehearsal khlainani tongedi ba shooting tamu umhai samu ro thanga kai to boroni ni 10টা 5টা bai phai manai ba obodo 12টা 1টা phan baji mano ge ning o understanding tonna nang nai je ang hor khai tong phan ang deraya ang hor ai phai bo ang hamyau bai ya ang ka ham bai dongo obo ang poito claim hai ani parents poito khanan nang nai ani society borok ba ano poito khanan o poito snam na nang nai ang kha charai rang nokong so Mane credibility tong nang nai. Kemeron te samung tong nai. Tabok sin to khani jara buma hanjang nai ro. Especially jara new buma. Bong bagi nang kisa kok ka chanti. new buma ngai rong ni kok katal buma ngai rong kok to sana thang nga kai ang feel khayo tang je pru puila katal buma kha afro ba ungnan thangi dong ang afro wan choka chung bumaya chung kaijak na ni hine je pro wan choka chung obon sekang chini bukhano chung snam na nang awon bagino chung kabang ma kaile bari bai thang bai man nogo kaijak nukhung rok bai thang ma rok jeng nogo tamni hinkai chung prepare ya de tak sana thanga ka baksa hanu tabung ni jora roko kas kaijak khanga gai compromise ma khlayo hinchau tangi compromise khlai nai ani langma ani muchung te yang tong nai tangi ang compromise khlai nai gai tabu nung compromise no khlaina muchung ya tong ka ba nung ka ja tong di abo ni muchung ma wona nung tong imano phia ba nung je pru kaijak na ni wan chu khang gai nung afru sakno nung tiar ma khlai nai nung salcha bumang nai o bumana nung o busana nung tam phurang nai buti khe nung phurang ti sanai nung je phanung kha nung je suk sirang kha je sirang kha phia ba nung
sugda nung khlainai nin sek te sak kuchuk da khlainai obon nung puila nin wan suk mo to na nang ga obon bagay no bumang na thanga nga kai ning shina nang nai kasi charai no bahai ke nai kani khaina ni je bono tori puru bono sak kaham khlai ti sana bagay tam khlaina busuk jora nung thuyawi tong na ni nung tiar tong haya di mana baksang ke irritating thango je angkhai mama thuya nung buma ba nung ma thuya ma tong nai no o charai no thure na bagay nung ma thuya tong jeng recently unko Jabalpur ni je incident nukha buma bini langmani pai thak hamal je puru opru bini khakla bu bin busla no kabagai obo tamne jotono no kabrekha buma obono je nung thuyawi no nung bono nung mam muthunai nung chayawi no bono ma chare nai obono buma phiaba jeng ahai ne chaya nung ya tong imang tamna malnutrition kalai to nung basa pushimaya o basana nung kaham ke tisana bagai bona nung breastfeeding rena bagai to nung pula nung healthy na nang nai ingke obon bagai nung chana nang nai obo bo nung sina nang nai nung tamo chakha ka nung kaham tong nai obo kok kaisa te kaisa nga ke je kaisa basano phurungi tisana ni bagai nung busuk rungkha obon se nung te burung na da nang kho obo o wansuk nung jeng tup na nang nai haino charai achai kha haino buni local tongi tor kha gai nung o charai no bodera pru nung kuno mungsa sai manglak phiaba nung tabuk to tebo tabuk no khungo busuk khoroksa khorok ni charai singo age to kabang mangu obon bagai special care kri phiaba tabuk jeng khoroksa pan tung khorok ni pan tung jeng opron jeng special care na nayo o special care na thangtani wono jeng o care no jeng na nang nai je bini mental health bini bukha bo busuk kaham kurung ke botori dong physically health to nango no nango sakang tekesa nang mental health kai obo nga tekesa bini je character building nung buti ke khlainai buti character no nung buni thaniu nung snamiti sanani angke nung khoroksa hamjaknai khoroksa khairoknai khoroksa chubanai khoroksa kurung obono nung nai na nang phurungna muchungnai bile phurungnai oboni ulobo nung nai na nang nai nini cherai bo jaga wo interested bo samungo interested bin thani mungsa sing negative tongka negative no nung bahai ke sokomon nai obo nung sakthari khlainai te kaisa hangkai je jeng tabuk kabang ma charai rok no nom tinu go je nung science supor na nang nai buma bo fan nung science supor na nang nai 90 above nung mane parents ong nijen dream no fulfill khaina obo khai to ani bu kham te he kabang ma no je ani je dream tong mani ang ani bu sarung thani wang fulfill khlai na muchungo ang maliani hai ke na ang ani charai rok no o freedom ru jang rachap nan muchung mani ang rachap male ang ani ham thoma nang rachap nani ob interest tong obo singing on tong na bo rachabu angkai hai ke no ang tabu je ani recitation ba ani announcement o samu rogo bang borok no info khlai ru angkai hai ta angkai obono je bobo field interested ani kusum ka hai interest kari bini feel alada angkai obono mane bo hanga ka sar ni mankhana kisa amti haino kisa introvert hangkai amon bagino je o charai ni interest boro hangkai jengbono phan bai bini interest no tikhlaiata bini bisingo je tong mani obo bai bo shine khaitu hangkai o mentality tong na nang nai hangkai o buma rok ang thaising sama haino okok no tabu o buma ngai rok no ang kachar na muchungo je nini basa no nai kolani bagai nung ready tong na nang nai nung thuya phan tong na nang nai cha phan tong na nang nai hai o buma ni sacrifice bai no basaro ka hamu je buma ro jesuk basano tamna jora ro bini basar na jora ri nan bagai te bini bai thang ko bo jora ri maliana bani bini hair care khaine ni bini skin care khaine bo khlai maliana sacrifice ko hai ni bagai nung ready tong di salsa oboni ko fruit bothai mannai
Madam, fruit ang saijung ya pura society no ru correct. Gabon bagay no kaisa buma ni bini khlaite belai basa khoroksan snamite sathani wo bo kaisa society snamite so Madam, kisar et khaina mo songota tabu sin bisong the child marriage no jang mani. Abon tin kisar touch khaina da madam. tang thaijung mo saka child marriage tangi jaga phayuka buma pani gap ang ani basano ang hamjak man ri tong nga kai bo jibini teenage bo hamjak mani bagai bo thangya tamni bagai bo child marriage khaiba songsar khaina bagai thangya bro nukung khana bagai thangya hamjak mani attraction as thango Attraction sab hamsa ko bon maya. borok to chane bilabo hamjak ni no attraction tangi nga angabun sanai buma bupa hamjak mungriya basano bo je saijung ngi tong puru bini je bukhawo kisa dukho अब जेकुनो कारण फाइका ता अब बिन बखाओ किसा खामा फाइगा जेसंका इमोशनल खा सेंटिमेंटल खा अफुरु नंग बिनि बुमा हिसाबै नंग बिनि गाना बतंग लिया हंगेन बो ओबनो बो सामने थाने मान नाय ते खरकसन थाने मान नायो जे नि थाने मान नाय बो ड्रग एडिक्टेड फनंग थुं सिकक फनंग थुं जेसा फनंग खा के आयंग बो एट्रेक्ट थांगाता के हाइ खलाइनो जों चिनचराय रक देराव ओंके जेसग नों बुमा बाय बुफा बाय क्लोज खाइ दङ बरक उंनिया बरक चाइल्ड मैरिज खलाइसि माया ओंके उंखा हंगा काय अखं नमा सानाय गेप दङ Belek khata madam. Gang teke sangsi wonta nang sangse pro mane mother jin saitong ha nang aba hai buma bodol ka nang kuno link to tong madam. Na aba hai buma bodol hangka kai buma bodol to asuk ang amti ke same pya bachini ka organization dong ora jing buma rok mangno abong ke sudakhina buri motha hane sudakhina thaijing saga ka se isiri ni mung dong mani ka isiri belekino buma kaham basarangno phorengna koreng hnaoino जों kaham buma ngai rok nei जों kaisa organization khalaika abo 2012 bo जों songsalai mani hangkai tabu bo जों abono khalaino donglayo samung hangkai chini nahar mungka buri rok ni jefru issues rok kabang ma phayo afrono जों borokno chubanai hine hangkai amhai khlai जों khalaika counseling rok khalaika mtei hai kabang ma buri rok problem ma rok no जों kisa misa जों borong abono जों jari bu manka ga aborok no जों khalaika ga dai ko amti teenage jerai rok no rape mane rape victims rape victims rok no जों chuba kha ga borong law tui borok no je chuba mung tong mani amorok no जों renani bagai जों sakta laika bo kisa misa जों khalai mangkha ga tago chini nahar mung tong tabu khai जों teki cha feri bo tau samung khlaina hane wan sunglai tongo je chini tak mung lup mung no ti obo to buri related no ba ga obo bo chini tabu kaisa ungkong tongkha tamne challenge tongkha tau chini kan mung chumung buni yak ni chung kanna nango obo kaisa tamne kha khama ko tai wana ma singsa ko chung chinti prajur ka tak nai rok mangsi chini skill se tak nai joto ni thani tongo phia ba tabu tak lai liya obon bagai tabu जों tam hanga kai tebo cheap rate o mano hne जों buini yak ni no pai ke buini yak ko se sogoi ke hanga obo salsa ta mung sinai chini o je no ko tak mani khajak man holo tabuk se chini ke bangwa design goi thangbai ke terai thangbai ke ke chini o originality no narok na ni bagai obo जों samung khaina nang nai ni wansuk lai जों sudokhina buri motharo obo kaisa chini wansuk mung tong जों obo no ti yapri chanai hinita belek na to madam nge madam nang mane Mother's Day special ni bagi nang wish bo khaina mo so happy Mother's Day madam no bo hambai nge sang paina digan phai ke ba madam no nang thaina hiti cha hambai ma mo so nang ana so phai bagi no na bo hambai sang future te hamalayan madam nge asak sabunya ton lai siban madam no belai ke hambai ano ring mani bagi tayang hai no hai ni o podcast ni through jo to buma ketal buma kecham tai buma ungna thang tong nai rok no mani salni khaka hamya faro hambai madam hambai nong no paifle hambai norok paithak jora sine episodes bai kerung tomani bagai au ang no ma sasinai ang o episodes shoot khaimani ulo ang bele ke khakchangkha tai ang satisfaction bo mangkha hangkang poito khlayo norbo naimani ulo
Abah norok bo feelings mang khana hanai hengkang nongno hainai kok kachar finai norok o tal kaise ni je series je Mother's Day series sang je episode 2 phai tongo abon norok miss ta khaidi hengkang kang thangte o kok no sanai let's listen learn and grow together hambai